Na konferenciji za novinare Povereništva pokreta Dveri Srpske u Boru promovisana je njihova izdavačka kuća Dveri Catena Mundi. Ova izdavačka kuća do sada je objavila ukupno 14 knjiga. Velika nam je čast da vam predstavimo novu izdavačku kuću Catena Mundi, koja se na ovogodišnjem sajmu knjigu u Beogradu pojavila na našem društvenom, kulturnom, istorijskom i duhovnom nebu i koja je osnovana u znak sećanja na Predraga Dragića Kivuka, jednog od najznačajnijih srpskih intelektualaca. Ovih 14 knjiga koje su pred vama predstavljaju izvanredan izdavački poduhvat koji na najbliži mogući način zastupa autentični nacionalni stav. Važno je pomenuti da nema dobre politike bez dobre kulturne politike i identiteta. Nema ničega u životu bez istorijske svesti o sebi, bez znanja svoje vere, svoje istorije, kulture, jezika, pisma, običaja i svoje državnosti. Ko o tome ne zna dovoljno, taj ne zna ništa o sebi. Taj će biti žrtva svih mogućih medijskih, komercijalnih i drugih manipulacija. Taj će se utopiti u druge kvazi identitete koji će se obilno nametati narodima i pojedincima u modernom vremenu. Saznajte šta to zajedničko imaju Dveri u svojim nastojanjima da održe i dalje razviju srpsku kulturu sa velikanima svetske književnosti, Crnjanskim, Dostojevskim, Solženjicinom. Sve informacije o izdavačkoj delatnosti mogu se dobiti u kancelariji Povereništva pokreta Dveri Srpske u Boru.